warahmatullahi wabarakatuh. Kobire, mava mɩ sɛɛdɩ Kotokoli Showboy TV family. Mava mɩ sɛɛdɩ, jarɩ mɩdɩ na subscribers, jarɩ mɩdɩ na like dɔdɔ, jarɩ mɩdɩ mɩ-jeli comment. Baa ŋɩnda na sɔ dɩ kɔda bɩzɩ na inshallah. Kobire, bila ma nini sɩ dɛdɛ Kotokoli dooyuu alifa kʊbɔ na dɛdɛ Kotokoli daa, mashallah. Soro kʊba nɩ tasɛ kpaazɩ wa bɩlɛ. Masa, Kotokoli, daya kɛnɛ dɛkɛnɛ bɩrʊ. Dɛkɛnɛ bɩrʊ paa, dɩbɔ dɩma lɩbɩ da ŋmaana. Na sɔ dɩ kɔda bɩŋɔ nɩ bɩtɛlɛ deli kura doo Kotokoli. Doo nzuu baa lele, dɛdɛ doo nko baa lele. Biyele, ombe gɛɛsɩ ma ŋmatɩ na gɛɛsɩ, diyele. Sɔɔzɩ na tɩntɩrɩ wa bɩkɛ diyele. Ombire nyɔsɔ na tɩntɩrɩ ya nɩ ma bɩda. Abɩgɛ nya nɛ sɩ nyɔrɔ wala na bɩrʊ sɩnɛ ɩkpa. Abɩgɛ nyɔwɔ na sɩnɛ bɩdʊ kpa. Ɩba nya fɛ na sɩnɛ bɩdʊ na sɔlɔndɩ. Dɛdɛ Sheikh Shakirin kede doro wa sida wa lɩzɩ, wa la wendi 11 paa. Mɔna ma nɛ ya dɩnɛ kɛ. Bɩka abɩgɛ da nɛ 11, ma tɛma sɩ dɛlɛ ntuba. Bɩka dɩnyɔzɩ dɛdɛ cɔwlɛ, inshallah. Bɩka dɩla imani ra. Dɩda din de bɩka dɩdezi. Dɩyuu doni dɩda din da, inshallah. Sɔ fɛrɛ nya alheri. Biyele kpa dɩnjɔ bɩka dɩbɔ dɩka bɩsɩ. Dɩkɔn dɩ ni. Sungbo alo, ani alo bizi erinya sisi, dede hiji de wure, dodo sɔle dila amo zeyo, wallahi de yo alo. Mani waju wenve erinya si dede hiji de wure, esɔle kanere alijini wa ekɔni nye dede anayo, weti wenve erinya na. Domi, wure wende bo bo du bam alijini wa regende na. Alijini wa wansoyi, na na bɔkɔr ba so nye de hiji de, nyɔngɔ ni na si nyɔgbɔ alo baka bangbeti wɔmbɔlɔ. Nyɔgbɔ alo baka yide bangbeti eloki, domi wɔgɔni nye ma lɔri wa dana. Domi, amuzawa ballan dabata ne, shetani de amuzawa ballan dabata. Si bala hiji, si shede bo du, shede bala anko bala amuze, shede bo gona amuze dana, shede bo gona yindera, zamo mina si de hiji wa wala albarka. Mede fa we kadanziya. We ke sidila, baka dila aduwa dukuru. Shi bɔkɔ ke faloni. Kana bile. Alfa naru wa gojo kedi. Alfa ku bonge. E wana bu alere naru. Bu alere mu. Alfa ceni wa vay tarbiya ge. We gbelenye. Bu alere mu wana addini. Ila de be yeyem. Iden bem era yeyem. Iba wana addini ge iden be yeyem. Bu alere mu ila den de amuzari dare. Biyene baba ceni, alfa ceni, e zole bile sese wo yubu afobu e wana addini ne. E kpo bu alere ceni cede. We ben dunya da, e dana bu imanu do. Wara na kerege afobu naru. Afobu naru, Thabit, e da idamele. Thabit, e da do ge afobu naru go wa gagoro ibada da. Nge Thabit wan wengilim, wengilim. Nge Thabit wa goni sala fona kerda. Fokin kidaru no manganege. Nge we zele mangu nyɔnsi taka, nge wa baza mangu kinto. Wa wondo mangu gwe nege, Thabit si kpaze gudu nege wana sete wondo. Nge su o. Ashe naru de fonda ge, mogon mana mangu alimo gbɔk mondo. E so chama. Ngona karu wonsu molo de da. Dole ge mede ma ja mangu do. Allahu akbar. Allahu akbar. Dole ge mede ma ja mangu do. Mazulu chete du modo ide mangu de kene ide izini. Wa doka mangu, wiki wa do folo, bega folo, kpodu de bagda. Wa zo fokin kidane. Nga wo mona fadu wan varam. Nge si nyo fadu, du suru, mosole, mo bozi nye izini, mo do mangu kana. Chama, nge ele sete keme de foge, ama fodu de dana, bu jonye zi chenje, ali bu bobu de togo da. Zamo kedi loro fey, chamfana velo. Kedi anya vene deri, lidende na wane ku deri. Bede zamani do ele vene deri. Waga silabele. Waga silabele na ne de fodu jo. Senum bele. Senum. Domi vene deri, e wongelinge. Baje ma ŋmati bele nege wazi iferi edis esi ya Sabit. Ya nyo Sabit. Nyen de da sam denge ja chati. Ya nyo sole nzi kiyama iso kponya iduni mini. Domi nyo do wibi de kenye denge na haramu ge. Wala idi wazu. Ngo gbonu vore. Wezi. Wanu do gana ali togo. Sede ka ja sese beke emombele. Wa dala. Nga wa goti. To bunu fodo wa ja kale. Baba mu wa gale. Nga baba mu wa ne. Esino ngbal oge nja dichi. Nga we very smart gale na tede kana. Nga se, "Ey! Tede kana! No vore, alafiya!" Nga se bede kena borga baba. Maja ma gone ga masola maja ma basiri dombele. Wimbiro so mo gone ge, nyede mangu na kerge, fokena, fokena, fokena. Mana mangu kedaga mo bo mangu mado. Mo do mangu kin, kiga foluge, ma gbasi me bene ge madrasa. Ashe ti ukeda. Ke galina, tede indi, fokena kedane na rude foge. Mazu foda, mo bozi. Fodu we very masisi bede kede foge. Nga baga wole ba chenji. Baba ma ganu mo gone ne, bede kena borge. Mo gone si mazuru nya chatige. Anya jama. Na mangu kama pasani nye de mangu mejelinya. Anya jama do miodo sinyava ma. Na mo gbowe kiki gane. Malawi, me de zoto. Do mezi wa mazi esoro zi kiyama ebozo ma. Anga baba cheni wa jangma ti ide wembirin da sese. Ey! Moyu Abalu. Be, ebe Baba wa kidi, kidi Baba wa mle. Wa ja ŋmɛti de wumri da si Moyu Abalu weni simo gbo me dibu me jele soroni. Belege wa ŋmɛti de wumri da. Nge si ama be ge examiner tele si malai wedi kudumu. Awedi nge me vere si seto. Kazo. Be vere Sabit si kazo. Sabit wa gazo ila wala nda sam bacha mo ge baka. Mo kpɔnu bawo. Ebe si. Nge fɔdu we vere si mo duniya so si meden janya. Ashe examen ge selebele. Mo duniya so meden janya. Si cha ni Sabit si zandane. Eza wenze ezoro wenje de. Kalima wani si meden janyine. Wa dozi wuri wendi si basi eso zandane. Kede abalambele. Kede baba wa de tonga men veri mi. Kede afobiye na ale wa de tonga men veri mi. Te kede de zamani kana. Zamani na karuwa jo baba la si kwa de bu chele ni addini ga wembem. Zamani na karuwa gondu do. Weki arasul we veda a zamani kuwa gwani era wa mozana eso te kadaga da we. Baba wa ngbo de wen jeli lide ga bembem. Lowa ga bembem. Ture ga bembem. Bele badan be addini ba ko ke ga nya. Bele badan be addini ba ko ke ga nya yam. Nga nyo gani nyan jadi na rude bu zamani kana. Nge lide we bo ngbo bumbe chele be vere sidar nga daga ko don dage. Amma nyo gani nya vene lide na bo mbo nya sitimere we ke ga nya lam. Anyo dos nyage alfa be feri se bondo Qur'ani. Anyo dos nyage gbede ba tos bede ndala kalifi ye ngbo bembe debu. Lide. Sabit, Sabit. Nga wo bozi baba Musa si baba chema. Ma ga goro tede kede domma ngorozi. Mogon mazur nya chati baba chema. To baba nde jama ga nyona fona kar yelma varanya. Ama varanya baka njama nka farma baka njama. Nga baba chewa da se mati de wumbe da se kai. Moyu Abalu wedi. Sima go de wumbe chele ne. Be ga examen ko dumo. Be ga examen ko dumo. Nga si ya Sabit. Wenti si be veri nya ne Sabit, Sabit. Meden jenya sinje a. Cherdo meden jenya. Mono condition ko dumo. Abu jas nya be zimvu bele de condition Sabit. Mongbo, mongbo, mongbo chati ke me jenya. Mavanya da mveni chere baka mbe. Sabit we ben baba cheni nge si baba madama nya de condition. Nga baba si mono bu alere naru. Mono bu alere naru. Kada bu alere mu ege njem ge idanna. Zama ele examen na kere. Na so amani nya dan zale. Njam. Njam. Nyana ndalo dalle de supermarché njam. Oh. Esi Sabit mono bu alere naru njam ge idanna. Anyin disi nle yije. Nga Sabit njam, njam rike ona wa nga Sabit ke. Da ke njam rike. Idanna. Idanni. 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 Sidalan ana waya na karwa gona bo mana da koro da chadu nyosi. E sola da katare. E sota sida imani. Da zoro so e sota sida imani. E so yele da na wimba e so se fadane. E so fada Allah wamba so ba sola da e so rozi. E so fada Allah wamba so ba sola da e so rozi. Baka da zoro e so do. Do da abala. Abu jasru sol Allah. Do sol we so rozi. Amin. Mi ne da abala mi rude so fu mi abala, abala wamba so ba sol mi e so rozi ne. Da ke duniya rozi. Amin. Nga Sabit examen da ga do bele. Nga baba mu veri Sabit, Sabit. To vonum. Nya da examen tete da. Examen wen kiki ga nya na Sabit. Kana bele we. Ndelo mu idanna, idanni, idan mati, idan num. Be, erutanna. Idanni, idan mati, idan num. Nga ese anya disi nyong bome debu mu mabanya mariage. Sabit. Mejanya. Sabit wani tokana ne nga bele gudin danya zabo bo nyuma bangam. Nga si baba wa tindo yi. Ma goni man solo nyan chama nga nyan zema si nyona ero danna idan idalam. Nga Sabit weti mu me veri nambele. Adenye disi bedam, masi ma vanya dam. Man vanya dam. Nzovo da bala hije be chelinya. Nya masi kuronda cheni. Nya nya lete da nya jam disi chanyo doge njande ziyara. Sabit wani sese ade wa labu hiji ben janyene. Nga si alhamdulillah. Ade kene ga nyanja nama. Ama le hije nyanja ma. Tunda ma hije kewe bege so nage. Baba nka kusin la kari. Sumo gbonye debu e so rozi. Na njama e so rozi. Teke sumo gbo idulinya rozi ye. Zama masole mo bosu mi tona tele. Na ben mi da weni si. An be ti rozi ge baba cheni si ko Sabit chele debu weni si feram. Ida imanu rozi. Ida imanu rozi. Ida lide rozi ge. Eru won do mango ne wona na boro. Aha, ngo baba cheni na bili lide ndu be de zamani. Zama singi abala bana bowe. Be kadan buriya wa konna. Ama imanu wen kiwa ne rozi ne. Zama ebe ngin bala hije kene. Na so bodo du. Badaba gongo gon fay na buru fay. Sabit, Sabit. Kayis. Nga baba mu veri si benya dedam. So chere tere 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 mongo na nyandelo hijari ngambele bide. Hijari ngambele. Alibarika waazoo kɩda, mɔ́ɔ dúúnia sɔsɩ hiijɩ kɩrɩŋa. Balam sɩsɩ weyɩ baagɔnɩ baagʊwáa gɛ bʊrɔɔ fuu, bala dɔndɔɔ, bamɩŋmáánɩ gɛ saakɩ fuu. Alibarika na kɩrɩ fɛ́ bɩdaa, hiijɩ kɩ balam. Beceli wendi sadaki cɩkɔnɩ, wala hiijɩ kɩ gɛ alibarika hiijɩ. Sinjɩ dandu hiijɩwá, hiijɩwá wa bɩsɩ nyazɩ commerce. Sabit waazoo dam. Sabit waazoo dam. Waazoo dɔ erika wɔŋmatɩ oso. Bala iwe kii daa gɛ mɔgɔn waazoo dɔ. Mɔgɔn dɔ sɩmala hiijɩ. Doole doole mɔgbɔ njɛ mɔgbɔ mɔgbɩna. Mɔgbɔ erotani mɔgbɔ mɔgbɩna. Tɔ na weyɩ fɛyɩ. Ɩsɔɔ. Nyana bɛlɛ ɩsɔɔ. Akive tɔ. Ɩba kɔnɩ bɛlɛ dɩcɔ njɛntɛrɛ. Bɛlɛ gɛ sɩrɩla ali wuro wende sɔ sɩ bɔzɩ mɔrɔzɩ ya sɩ bɔzɩ ɩrɔzɩnɛ. Tɩcɔ cɛrɛ tɛrɛ. Kive. Nga babo ajɔ de Sabit. Dɔn vɔkɛ tɛra, dɔn mama tɛgɛ mɛgɛ alfa gɛ, majɛ mavɔkɛ mɛdee butɛra gɛ dandaa. Majɛ mavɛ nasiya ngini sɩ cɔna ɩwalʊnɩ. Biela maazɩ nyɛdee we taw dandaa. Lele sɩ mava nyadan nambɛlɛ. Canapé mandonya, frigidaire mandonya, bangbeti, télé, gbɛrɛnya, exemple gɛ manva. Bɛdɛɛ zamani dee wembi wa bɩgɛ sɩ badoy na badoy. Bangbeti badoy dandaa. Ama Sabit dee wembere. Tɛfɛ dɔndɔ domi ijam gɛ beberi sidalo kɛ. Sabit sɩ sʊ dandaa. Nga waazɩ as gɛ so gɔdi. Dani assalamu alaikum gɛ sila. Nga sɩ tɔ. Na weyɩ fɛyɩ. Comme Rasul sallallahu alaihi wasallam we veri da sɩsɩ ba nyɛdee dandaa gɛ sɩ zo gɛ ɛrʊ fɛyɩ. Nga dɔ bambala salama. Nga Sabit wala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama gɛ waajɩ wɛndɛ, nga aleri wɔ gogosi. Bi sawtil mulmula. Arjanna Allah dee sawti. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga bila, Sabit, mi nyimeti wa maazɩnɛ. Sabit bɔ maazɩ sɩ, yem wa ni malaika dee tanɩ gɛ. Ɩsɩ Allahu akbar. Bɔɔdɩ saa nyala salama malaika wɔ ngobosi yɛnɛ. Ali malaika wɔ gobosi mu wani. Ali nyɛ Sabit tiri sɩ ashe de ali wɔ gobosi na. Sabit wa ja so damni. Wana darɩŋa nyazɩ aski dɛrɛ. Nga dala kar wa dɛrɛ ɩsɩ ya nyazɩ a wetaw sɩ kɔnɩ. Na bɛrɛ wa nga laazɩ wetaw. Nga bugɛ nyazɩ ya weni wa ga laazɩ wetaw kɔnɩ na ali sinjɩ dee ila kar fɛna. Wana budu siŋɛ bɛ kɔzɔ. Kai! Mazɩ, bangban duuliŋa alarɩŋa, bɛdɛɛ kɔzɔ. Bɔkɔnɩ fʊtɛlɛ kɛnɛ kɩm bɛɛdaa dɔndɔnɛ batasɩ, bɩdatɛlɛ aleri ceni dee aski. Sabit wala mamaci. Nga wa ŋmatɩ ɩdee wembere nda sɩsɩ. Oh! Weta, weni wa ga laazɩ mɛdee wetaw nɛ jɔ kɔzɔ yo. Bɛlɛ gɛ wa ŋmatɩ ɩdee wembere nda. Nga sɩ tɔ ajiya. Tɔ mɛbɛ na sɩ ta wa dala. Nyamba le asɔ a, weka nwele ma lɛgɛ mɛdee wetaw nɛ lɛgɛ nyazɩ. Do mɛdee dandaa une pièce gɛ zamani kede dee dan. Lɛgɛ nyamʊsɩ wetaw gɛ. Nga sɩ a lɛgɛ mamʊsɩ wetaw dʊdɔ nyazɩ ŋɩnɩnɩ. Nga sɩ mɛdee wetaw mɔ, mɛdee wetaw weni. Eja we jelma njam. Ewele. Nga sɩ ay. Mɔ gɛ dee wetaw. Nga sɩ ay. Shaba takbir. Allahu akbar. Nga sɩ ay. Mɔ gɛ dee wetaw. Mɔ gɛ dee wetaw. Nga sɩ no, nkalama paga, yele siyama na. Yele, kɔma nyɔ gɛ mɛdee wetaw nɛ. Ba ɩsɔ wɛ gidi sɩ malaika ca nyɔ sɩ nyɔ dɔndɔ, ndambe zɛrɛ la kɔzɔ dɔndɔ. Dɩ suru gɛ. Mɛdee wetaw gɛ manja. Nga be gɔnɛ ɩna wetaw na riyo. Ndɛkɛ mɛdee wetaw, mɛgɛ nyɛdee wetaw, nga wetaw dɩ sɩ dɩ suru. Bamba njɔ, mɔgɔnɩ nyala nganɩŋa. Mba nyɔ mɛrikɛ mɛdee ango. Cɔ mɔgɔnɩ nyala nga. Bɛ wetaw, bɛ imani, bɛ kɔzɔ, bɛ adini. Bɛ arziki. Ɩsɔ fada wɛ. Ɩsɔ fada alo arziki dʊ a. Ɩwɛna imani a. Ɩnyɛ ya kamata a. Ɩwɛna bangbeti. A nyɔ yo bɛlɛ nyɔ yo alo. Wallahi. Bɩdɛkɛ alo ajifa. Bɛ nyazɩ kokonte. Bɛ girman kai, bɛ kalambani. Mbɛrɛ ndɛlʊ sɩ cɔ fɛrɛ sɩ ndɔ jɔw. Zamɔ ɩbɛn cɔ. Sabit siŋɛ dɔ ɩzɔlɔ wa le Sabit zanda. Bɛ nini na kɛrɛ wɛ. Anya ni nini gɛ bi yɔ na ɩzɔlɔ wa le nini kengɛ. Sabit siŋɛ bi kɔwɔ wi. Nyɔ gɛ mɛdɛlʊ yɛ sɩ. Ali siŋɛ Sabit. Ɩdalanta ali sɩ kwa. Bujɛŋɛ sɩ ya pa gɛ gɛ balanyi. Wɔ jɔnɩ gɛ ɩsɩ tɔ ajiya. Mɔzɔlɛ mɔbɔzɩ nya tɔ. Ade to bunu gɛ nyɔ gɛ mɛdɛlʊ. Nja we veru masɩsɩ nda na. Sabit zanda. Bɛ nini na kɛrɛ wɛ. Anya ni nini gɛ bi yɔ na ɩzɔlɔ wa le nini kengɛ. Sabit siŋɛ bi kɔwɔ wi. Nyɔ gɛ mɛdɛlʊ yɛ sɩ. Ali siŋɛ Sabit. Ɩdalanta ali sɩ kwa. Bujɛŋɛ sɩ ya pa gɛ gɛ balanyi. Wɔ jɔnɩ gɛ ɩsɩ tɔ ajiya. Mɔzɔlɛ mɔbɔzɩ nya tɔ. Ade to bunu gɛ nyɔ gɛ mɛdɛlʊ. Nja we veru masɩsɩ nda na. Ndanɩɩ, ndanŋmatɩ, ndanʊm, ngɛ sɩ biduuri gɛ maja wɔ dunya. Na wɛnkɩ ca wɔ dʊ sɩ madanɩ, tɛkɛ sɩ madanɩ dɔ, ina mama sɩ tɛmbɛ haram gɛ wɛnveeri nya bɩlɛ. Mama dɛndɛ sɩ mpawa dɩ daarɩ. Lɛlɩ ba ma gongo gɛ mama dɛndɛ. Lɛlɩ ba ma musique na madɛndɛ. Mɔ anya na mɔ vulu maasa dɔ, se Qur'an da. A mɔ vulu maasa dɔ, se lɛlɩ ba la wasu ne, sinje ala ban bole sinje. Ajiya, sinje mɛnveeri nya dɔndɔn, nya mbezi ngɛ. Nya mbezi ngɛ. Ɛsɔ wandʊ nya bɩlɛ, bɩlɛ bɩdɛ Ala da. Makate. Ɛsɔ wandʊ nya bɩlɛ bɩdɛ Ala da. Sinje dɔndɔ. Nya mbezi ngɛ. Wala Ɛsɔ wandʊ nya bɩlɛ bɩdɛ Ala da. Ɛsɔ tɔ. Sɩlɛ mbe. Ma sinje wɛnveeri masɩsɩ ndanŋmatɩ ya. Ngɛ sɩ nya na mɔmɔ nɔ kana. Mɔmɔ na abalʊ. Abalʊ tɛla tamas, mazɩ manɩ da Lanfawe asʊ. Mɔmɔ asɩ tɛlɛ. Abalʊ tɛla tamas, mazɩ ndɔndɔ asʊ. Sɩsɩ manɩ da Lanfawe. Mana adʊ, mana abalʊ dɩ dɛdɛ tɛ restaurant da. Restaurant dɔndɔ, dɔjɔ sɩ sɩdɩ dɩ kidi, mɔmɔ asɩ tɛ. Mɔmɔ asɩ tɛlɛ, mɔmɔ asɩ nyɩnɩ banŋmatɩ na abalʊ nɛ. Bʊrɔtɩ gɛ maja wɛnveeri nya sɩ mɛgɛ ndam. Madanɩɩ bɩlɛ nɛ tɛkɛ maja wɛnveeri nya sɩ madanɩɩ. No, weti wɛnveeri manɩ gbamɩnɩ tɛnɩɩ miziki, manɩ gbamɩnɩ tɛnɩɩ haramu. Weti manɩ gbamɩnɩ wanɩ na bɩdɩ kɛ wazu na Qur'an, mɔ madanɩɩ na tɛrɩ. Tɔ, nja wɛnveeri masɩ ndanʊm. Ngbeti rɔzɩ gɛ nja wa ŋmatɩ bɩlɛ ngɛ sɩ dɔ mɔmɔ nɩ bɔrɔ kana. Kɩdɛndɛ lɛlɩ wa ba la amuza wa bɩlɛ ne. Ay, mɔmɔ nɩ bɔrɔ abɩdɛ kɛ lɛlɩ ba la da'awa. Qur'an nɛ, mɔ madɛndɛ na. Nna mʊ gɛ Sabiti lakar wa gaba sɩ, ashi ba ba cin wa na sɩ mɛgɛ sɔ zeru nɛ. Bʊrɔtɩ gɛ wa lɛ ma piège wa tɩna. Tɔ, wɛntɩ mɔsɔ lɛ mɛnveeri dɛdɛ afɔ biya na aliwa nɛ. Wallahi, ba wɛnɩ ɛnyɔzɩ dɩ. Adɛ nyɛ gɛ ɛrʊ kufeni. Ɛsɔ tɛ. Na dɩŋma sɩsɩ, maŋma sɩsɩ Alfa Shakrin talk about marriage. So, kari nya dɛ sɩ nya mbɛm full video na mɔ, na so de koda. Mandɔzɩ nya sɩ kobe. Sabut. Mango go bo de YouTube. Mango ga wa na daga boto. Agba le ben de ke edina ngunda na arde fo daga asere bo de isulu budo sɩ nya vama ya nda fama. Ya ko mango kuna manjo na. Na bon jama ya nda kon jama. Na na mo langane ito. Labro zi Sabutu anum do Ghana aldo Togo. Ko bu anyo nya mbezi labele. Ba tinje. Temo adalam na. Dama gbata do da even mo. Before mo yel ma mati mi tancho ko. Before mo ma lan tema lor dage. Lor de tema ma la. Alora agon ma nyɔzi lore da. Ma nyɔzi bizanda. Ma la lor ko so propriété nyana. Abige ma daga ma village lor de place. Man na coin swag lor da bibiri. Man zalege. Before anya dala ma de dan coin swari kege. Ma de franda da. Ma gon mo joga ma ma. Idana man zale yana. Even ma lan ko tamare. Fine. Tinje bala baba feno coins, baba den di coins. But budu ta fama. Man go. Bene si deke ma dena. Ma tinga mo bozi, mo bozi na gesi be kozo, go me yeli. Lero ama lan tamare ga ma na coins. Na ardo lorda, man pa ka tiri pata ma ze folo kude mo, abu be budu agon ma zalma trono sida. Awa dos ma bo, bo. Awa mo gunege, amo dena. Because beta un kida nyam bo na, nyanja la ni yes nyam bo na. Nga budu si nya nyoro ga nya bo nya bi ba da, won tira si ya nya, melo. Bele yel di bisala karnamo. Donga shagala wa na shagale no. Do abala ga ba ya shagala wa. Bata ala ga ba ya shagale no. So shagale no na shagala wa. Bi sud bisala kar bu de côté. Bale ga do ga dalan tamare ga. Nya nan da kuwan de lide. Konzi yele le nya nan kasalun dusuba. Mal tamas bezinara because ni tinye nya zali o. Batilti ya me so be na nya nya sim. Vote. Anya vo soto si. Frele de lide nana. Frele da kinana mumbu nya zo arjana. Nda frele da kili ga nyande. Jahannama. So kobe, that then this time, that ala ha chwa wa to. Le sirbo du kufindi. Ase ga de pata di sirka bisi soto. Mal tamas bezinara inshallah. Kobu, beo, iman wanki, do kobu, Sabutu agbona. Agbo inum ite aldo Togo. Obo de tel Togo na obo kana man fodo. Agbo matinai. Nyana bi yele imanu yele al Sabutu yu alo do kozona. Abi genyo de nyaga alo nyede imanu yu yele yu abal kufeni. So yele do ko imani. Bika di se soba tan kida. Mal tamas bawo na ni ma da matre. Yele da matre da isna so chada. Yele da matre yu alheri na suru ko ne ko. Yele do, yele da albaraka inshallah. Bika suru ko ni keti da. Anzolo nya se. Ay the first time channel des nya subscribe Kotokoli Showboy TV. Channel des nya comment, anya comment bete loke. Na kidian don do jo ledo. Eko share, share, share. Bika jar medina la comment, like. Jar medina mun gajeli ma. Bes na mana inshallah. Movie kina, wazi kina na bendo na. Tɛndɛsɩ nɔŋ kɩda nyɔ-yʊbɩ daa cʊkɔna. Wɔ ŋga ɖʊ ɖa wéndɩ daa. Ŋgɔ comment, ŋga ɖʊ nyɛ-dɛɛ comment tɛzɩ. Ɖana ɖɩkala, ɔ mɔ bɩgɛna. Ɖana reply nya-ɖʊ, insha Allah. Ɩsɔ fɛɖɩ bawɛnɩ alɩhɩɩrɩ. Next waazi tɛŋgɛtɩ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.